Safi kabisa msikilizaji, jide kamera ngeto na kianda cha abdukile sanemu ya bono mambe jinza ni cha Afrika ya mocheli tukulia Alhamisi ikiwa ni TBT moja maridadi itarikira nibero mwacho motega lichimuti nyu kabira somwa ko yo 2026. A very good morning egarutu roviri unege kosi nambe ya mwime moro mu michuri mijamani nkana yo mugusiki ya fam elinde ko kumanyalia muri kire na kwa guchinguru manasa magazeti yeli tukolia lero nchevu na botambe nkuru kwa MC Dudus na nche munabotambe mwancho motegarali ikonkoro kwa Ronald Mayaka Brigadier kiwa kire my brother sano muyo tuanchi kwa yanatole otore libagalia bena nende kumira nabatekali bita sembe oli tukoliale. Indeed we can't take it for granted. Uyabu eno bwa kale na kale watoisanire sana igotoko moto sengengeri ngana liaye lire ama achale moyo na maisa ne taya ilitali yaye ne limo igakuru kwenye saa tigatigare ko banyasa kweli kabisa kinikole boli andenga akiyale gutoka nganko igwali akinga ngo chiarubo engenje ebintu bigendere hata nkwaro jobo zere do samburungi ya mugaba do samburungi akolete aye keje ndago tebiga kende nkeyo gitanyari kale in this country wa omugaba rega video runde ya betiriti amonyoke ikiegere zede diari batata gitwicho na kie kibako boli abasana tabanga ki kyo kuleranze kiroko rangeli kugojaga tata Kenya tuko na ndorama nyingi mavindio mingi sana mbindio mandorama ngikeka ndate Machakos hata wavinya ndedia yaliondwele sipite ya pite ndwere kuga kyomuntu gakorere mirimo ntoraso guseng'ore buya guseng'o tari buya lakini ordinary lino nastomete mejeito omuntu gakorere mirimo. Why don't you pay them their dues? umuntu burugire kwa iro monte konda ko gese yes ogesire buhagire nchagwa orire chai inkio damwaga ndaga bese kaya kia sama sikari mane kero no hatemeta bwe mirime ya kolira nyore kanta so okay fine abera beto bwa dinse eji bono modeli ya jojo ila next week agreement teyo ikera naro waga no kigima na buko kanya na bubu necha na bora kanya gisoko mutienyi you see they have agreements. Why don't you honor the agreements? Hata Okongo mogere kya kwa dada No, Okongo is one of the sober senators. Nganje tekotegera sana. You know, he's a senior counsel. Yes, and he has been a president of no sort of Kenya. I am telling you. Igairule. Bora amuirule teirule tumugaba no, I think uno kuirura kwa de. Kuirule. Kulita igosongu. Ogosongu, okero ogosongu, mba tete ngakora ira sogosongu. Nge procedure on Thursday. Omayete ntu obwate oboli bwa gasunyuntirwe ose kwa aura gutumekana bora tumeke kige kuora gose ligina lya kawaida bono liri boli buna na matete ngenjeje bone gero kwa uri bwa beire ne takirore to chake goso I think no gosonga elinde ubi elieche igoro eubi ali bono na bora amwe oyeute osoirule oirule bono akini nega siengo sana cha tuzame magazetini bwana anyway gatebetega auditor general akoro kigega mugabana atumeke tugose ningi gore ya refreshment kama isonde jirire gakale ole tiga abantu bakwete baguragirie gari belilia they boarded. How do that people board? Vieko. Kodai wira. Ngongole no munu wale gesoke giagera. Diri ko wara rakimu. Muachira le demo. Ningaje demo. Tikantu mekege to kelima yetega ki tingo tuara botutu kadakyo. Asa masikari. Amalele sana. Akia sama masikari hiyo to headline. Radiga ya sirage. Yego tebeke. So we back time equally. Mochana makoto jawalira. Ndio bitiri ngai toso makuru. Okay, yajire. Wada yete TV lero. Esa oto yajire. Okay.
Picha nenyo la coverage bono. Tuna live YouTube bacho tele na Facebook. Bwato jara. Bwato jara dada. Paka weko tadi kirogo boge. Lazima weko tadi sama zikania manene. Ozo irurwe. Tupatie headline bwana. Signs of a handshake. Zimeonekana dalili za handshake. Ndio. Ngiye ketata wondo je bijagaiga finally ritkurego royo kabiro muraiwense ya Kenya Mosque Uhuru Kenyatta. Baumiranita samatanga yamo na oyo konye osuyo kabiro mo konye wo muraiwense ya Kenya. Muruke Rigathi Gachagua. Ndio. Basabatanga yamo gali chinsemo chiri chia Kirinyaga ritkurego. Ase basa busanete sana rende nkarura. Uhuru Kenyatta kwira chinga kigotema kora kwana ke chinkwana n'abarai bari bense mili kwa milesa kali because no balenge bonsi. Yes. Mukwanere Martha Karua. Dr. Fred Okengo Matiang'i. Ya Dr. Matiang'i. Alikuwa pale Steven Kalonzo Musyoka. Alikuwa pale nani yule tena James Orengo. Walikuwa pale viongozi wengi. Walenga kwa nete bintu byo kukumi sana. Timetu sengwata ga speech yae. Tinge tuko yekera buya. Igate beti abantu bense milinga onye motegere bintu gaki mwale gotebiwa. In 2022. Yes. Speech ya naire YouTube genda nyanyore. Niligeri ya sobu agale. Mugano yo igora ire ase page kurukunge page ya kane ko ase page ya gatana se gazeti ya The Daily Nation na se gotebekananga ya chakire gorokananga Uhuru Kenyatta wanaweza shikana na Rigathi Gachagua. Abantu abanetato kanga there is no way Rigathi Gachagua aratware liosa linene Mount Kenya unless kawate blessing ya Uhuru Kenyatta. Because to this means Uhuru Kenyatta is the immediate deputy or former deputy president, yani president of the Republic of Kenya. And what about Uhuru Kenyatta? Because yakara rokana in public bwana mogoko nora abantu bagotwara generally omanyete because you understanding kieke. I think people miss him. People miss him. Radio equally. No, it's an observation. Inche nada que te kukwani to te No, you are right according to observation. Kera nkwaro jayali. Inkwaro jamatanga ade netekeraso ete bakaga ikarasa kire ntukara tulia. Ade beti baka mukamako. Ade beti baka barandi waire ngora. Ade beti barandi. Inurandi asemo ya ino. You know, he's applying one of the laws of power. Igotebanga scarcity. Kabe scarce. Yani kero kurabura abantu ba available mo. No base ko create monotony. Abantu bagukorera bo. Ocha kuruka kurabura for some time. Yes. Njera nera abantu bagotwara expectations get. Mukanoni kota sepiji kaniko paka sepiji katanda. That's why korra iro dika le korra agenda segete segete. No familia. Uno mtu wenga neta kwa rabora ke kidogo. So ukirudi watoto wanasherehekea. Dadi amekuja. Dadi amekuja. Na ukuji hivyo bure. Ogoja keboya na yako nakana no moya. Igoko boro korase mabwe kolera ni njero return ticket la kiyo kai. Wone njero go chiko chane yenge jumono. As headline gazeti ya Taifa Leo, msikilizaji, ndoto telezi ya Kenya Kwanza. Ndoto telezi ya Kenya Kwanza. Kulikoni bwana. Abono kwanire byama biriya bitakire kubunwa inyora ANC ngiyate nanga kiabunirwe kiamelirwe na UDA. Lakini egento bono registrar political parties John Cox atebanga yaya. As records no kere. Neke gambiro gatebanga yaya. Sineke amageteneine kero. So aba party leaders ya bange ababara serikali ya Kenya Kwanza bahatebire ngambali ko kigotenenia abarwaniriri ndio lakini mbali ko kikobuna byama byabo asengeje yagito manyanga girabe geko babube narora ngakibona kurukwa narora mo omurai we secretary general yekiama ya Ford Kenya kwirura sana chinsase there is no way torabune Ford Kenya wazoazi Kenya Kwanza. So as we are speaking egamagia Ford Kenya Moses Masika wetangura no monogaliwe bunge nabekira ngeliyo chikobunwa pa nabo igo maendeleo chap kiaye oyo kabiri mugabana we county ya Machakos omoseneta Alfred Mutua omoseneta unandi kama gukwana igachera yaguru kucherarige Samson Cherarige kama gotebanga onya tuiko bunakia makia uto chigo expect konyora kinde gionsi ase serikali ya chiko ya 2020 do eno minister kazi ipo
I don't take his words for granted. I know you cannot. Ekiagera it makes sense. Tobuneti. Igotuli na intu ya bizwe mbigenda buya gwachire. Okay, igerenga gyo kubuna nkireke kirukora ararigiriria. Gati ko no ure ime na bikongo ko baime. Ti nkobo ne kiane. Mufuko. Ya togosoka. Ujibugade ugoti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 go
agantu gete gwegiserere tiasegete Nabita kire ko vejire ibo no goteo. yeah That's now correct. otherwise nabo gusonga korage Ke ngayo ko iruka gojegera. maite Yesu gakurangeria boroki guba yarangereti Petero Watachira mariko imekale. batiga ebyonga byabo esibarenge koruba chinswe intungere Petero akorete giasite gokonya lita Petero kumbe ta tigeti bintu byonsi endoani yaye aro nabegete mufuko Ke. Tarabogo twara kando ana no ora ligiro ne ligomba bwagia. ekero yaikase so batebigung'angwa kana bari bango igatebetie Petero ng'agenda ensu entang'ani okobwata oye igoro omonuru cie siringero twakana Ensu. yeah endoani eliboneka kaba useful Elia betera bwaga. yeah Abisete. yes Ekiada yitu ngakiare ko bwadensu. ndochio bono So eke ameke. Mbuya edia kebe mouko. Kubwa go kebuna. Tegerera majikons biba ko tote ne Rwanda litokora kira kitware kyamo. naberego Oroboti no rasi picha kabiri gazeti ya Taifa Leo at the same time ngwa kwa igoro yobo sani bina bono bochikorokana gocha boya gati ya Uhuru Kenyatta mura yokane bwense ya Kenya na Rigathi Gachagua ino mugano rasi picha ya kabiri gukorera pia bali mibono go bagochikonia chibando chiabo isiko yense ya Kenya chinsebuna Southern Sudan Uganda pamoja na Republic of Congo Democratic Republic of Congo inaitwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo yagotebekananga bono ga iga Kenya ligo liri agure igobata kuligia sibago chikonia bunense ya Congo chibando nchiboleta sinchi gutakora buyaroro so bona nabo baraoni gunia ya moye chikire 90 ye chibando ishiringi chili busano ne chimi sano kero togenda gochia bo mocho motegereri kona gusukenge cheyo kero brigadier kona gokora utafiti yaye iga omo nogalibwe bunge nene yense ya Kenya nkomukwerera Moses Masika Wetangula omoncho motegereri bono iga gara chikwenyora sabe gutene nase kigambiro elikurana lya mamocho yokogenda mamincha ye katiba gosema mincha yekigambiro iyo inakuwa ni kama ni contempt of court yoko Mosoke Kibagendi umubunge ukitutu cha South Korwase bunge kera naro chegalia kina Edwin Sifuna wamesema kwamba wataenda kotini ili angalau kufanya nini kumwigerera Kibagendi igona bera chikuganirigunga nabo umo speaker achikwenyora sabe yogo tenase kigambiro likurana mamocho yokogenda mamincha no kuna chagwe kigambiro at the same time sepechi ya gatatu ya gazeti ya Taifa Leo mocho mutegerero robotindo legaiga rogo kwa igoro ya Linda Mwananchi buna babekire emikakati ebwenderete kabisa Linda Mwananchi no bomo boli bokora wana Edwin Sifuna umusenete we county ya Nairobi boigumura ibo bakase bunge ya Senate boigoro mose general we kama ya ODM so batebega kibago chikobeke emikakati ebwenderete ndye kogenda kera se emergency ya Kenya gotua koleto gosemelesa bananchi bosio bwo bocholi bwa 2027 samani sana hamna tatizo ndugu yangu ilikuwa ni dharura ilikuwa ni dharura fulani ambayo singeweza kuepuka ni sawa inakubalika kweli kabisa epeji yakabera sigaziti kandibu ate nganaki echiro ya gikomba bono iga yabere promised inga nechie crosswa gwekire birengo biribiga ndirima iga yogotagura abantu bakemurungani sana inyirange pasaka ngosoere nitukire Friday itakuwa ni Good Friday imekolide sana na kufungwa shule bono iga gotebekana ngembe gobani geichire sana sichinsema kiagara abanafunzi basigete chisukuru na Easter weekend ye yumatene weekend gochaka ni weekend ya gochaka rero akyo limogoroba basa bakoli mirimo besereka ni weekend ya Pasaka hii kwa sababu tutakuwa na Good Friday lakini sisi tutakuwa hapa sasa ungetaka tukue wapi injira yo musaraba mambia kesho Ijumaa mugano igora sepeji ya gatata segaziti ga The Daily Nation tumeposiongenda sobwango ga igandorengana ki
bono gaiga egotebekana nga omogano igwa kwa iguru ya Moses Wetangula na kiaro yo mase bali byama byabo byatebire mbigo chikubuneka gosoa na korosia goseko banse ya UDA ndio. And I think mweshimigo gochaga igangu mubuli toro one of those questions no konkiege kirengankereki Right. picha gatano gatoto ge bwato mugano ge kangana ki abanyanyimbo gosoma nene babanyimbe ga Kenya Musike Douglas Kanja kandi na otemanga Ibrahim Amin yoromo director DCI Directorate. tararumiremo muna gwaro je gazeti yari gukwana Ago de dirigoro. Ago boli tinga. Ma digo ra ingesa posi gokora. that is a serious segment of course ya serikali ndio enti gutora ligwamu lakini I don't know Sema contract yake iliisha jana. tension yaba not tension pension yaba alimu igeri yete ase bali bali tayire kindly mutambo kwa mete Whether wako na tension. Tension bana bilangere byagenda sesha. gato mugano rinda kwa next yego aroge gushamo nda area Bali bagulira sa. Gachagua gatebanga batibidiyire gaya. zita Rigathi Gachagua. yeah Aje president Nyamwira reti. naro je muntu kulinga ngairi gati Gachagua kurusia mangana ya gukwana naye nkanyora nga kwamburi konyora yigutukuri igoro President jata eta sagurusi. anyway I think politically inchinana kwa base timu iliyo yo advice president ikiagarare president ni bwate timu ko advice ko advice ale kwa base timu nale kubinye information na ki president kile bintu binetanya kwendeli atika kwa attention zame yo kwa serikali mono just like Baki used to do yes President Kibaki apige tu kazi yake aseme to some extent wacha kazi iongee sasa cheni tulie mimi naro che first lady ebotebanga amasabona akonyense ya Kenya sana murakera tona kujiaka mbule go to everywhere ne ndagera ne isaine naro cho kwa degeta sendi kama ki America in fact ndiki naro rege kerete debate yana sana Rachel Ruto yeah na acha kasetu kile raroche lakini murakero yako te botana kubate nse ya Kenya ntu akora magana mayi abuna abantu bagukwa county renga bale bagotabenge ense ya Kenya tangase umurakero kobegeku a national disaster yes di baga anakamanya gukwana nga Kenya bone bwate ndagera isa ine mbule go to everywhere TV ya America li baga linda America ebwende kumanya the real situation on the ground according to me for any donations osekende the there is a debate here very serious as if you say that then it means unaipongeza Marekani hata kwa withdraw misaada ya really yeah because we are okay yes unaipa mkono unasema sisi tuko sawa kama Kenya za country okay ntuvuga tigendo genda legeto chanete agateba kabisa mune serikali gukora kesha ali State House binde mejande menge egerete Kenya walimu buna gwakwa na igoro ya pension mbaga nderete konyore mechando meke ikigera abali ya guchakira around 2004 mpaka 2006 pension ya butera ba processed mbali na TSC ko reflecting abakulire miro bilionsi treasury tera bwato kabesecho boigo bali ba agetu samandamano banteliwe ya mochi 2024 nigo batumire ugusaba kwa bende gwakanwa process yere nkonsana katika gazeti gabinga Thursday bamuliketa magana CBE Connect asaba gotebanga na kiaboro kigubono iga asemi yake meke bachagire kwegeri bwendu kuna sign language asenchere ya moyo gotema kuba bekana barabu babasomo choko bubugima bwa kawaida abantu bali batali konyoro sibatabwati chinguru cyoko igwa boigo nindo chega iga my brother Dudus biashara nyingi tu zimetangazwa hapa kwa gazeti wanasema kwamba wale wako enabled differently enabled differently asepiche kanali watu roboti goro yogo tagoro gwechiro yage komba buna gwakwana asana rucha banta bange bado babigete kambyo batari ginanga yatagwirwe kera mbagwa tasibago kina bali bachenje tigo cyase bachiete igo bakote banga asali mu gasogoro monge nonyene kinyoba cyake baranchiyo kende nkeli kero lakini president yakare yakone dalituguri goro gatebetenga abantu bayitabire ngatiye serikali
erosie chiro ya gikomba buia lindebe chiro ya kisasa kabisa. Najua is one of the biggest open market in I think in East Africa. Yeah. Timedi kusinubate kende because ndo cheke vintu mule kirega ne biashara vingi sana. Kuna kitu hapa iko ya Pasaka wako na wani gabone coincided na wanakusia kajishukuru na kadhalika, ndio mambo ambayo yameangaziwa. Umuraiwense ya America Donald Trump actually bona ba America bali me ya Iran iko ba musabire Donald Trump gotenenie segiri morioka because they are being affected, vintu byabe binge byasarikire wamechoka. Wamesema kawaida. Your Excellency the President of the United States of America Donald Trump, maliza hii kitu maisha yetu hapa si mazuri bwana, ndivyo wanasema. Leo wakwasi wa Kiswahili leo wasomi bwana Guru Ustad Wala bin Wala leo na ukiangalia kitabu ya Nguu za Jadi kiwa ni riwaya safi. Leo wanazungumzia namna swala la ubabedume limeangaziwa katika riwaya hii. Kuna pembea ya maisha kuna male chauvinism. Ndio hiyo kabisa. Hiyo ni translation ama ni interpretation? Translation. In translation hiyo. Wamezungumzia vitushi katika hadithi fupi Mapambazuko ya Machweo ikiwa ya Professor Ludomia na boigo Professor John Mwangi, Professor Iribe Mwangi, John Kobia kina Bitugi Matundra. Wamezungumziwa hapa sasa, wanafunzi wale very serious wataangalia hapa waone hali iko namna gani. Tumai twende kwa dondo haraka upesi kwa sababu ya muda. Nafikiri leo tuko na Enduruche. Mheshimiwa Enduruche ndio. Enduruche. Wale wete amefika kwa nyumba, amefika area. Mara that. Yuko area. Mchanganuzi mzuri sana wa masuala ya kisiasa. Acha tutamsikiza hapa. Bando mozo kokora se radio. Mbona uandikie mate na wino upo? Kwera tolevinta. Okay. Yora ntubade divya batukaya. Bwana. Tunaingia Chara Tana River. Chara. Tana River. Yes. What's the difference between Tana River and the River Tana? It's one and the same. Abengo tebenga MC Dudus MC. And what's the difference between Nairobi University and the University of Nairobi? I don't know. Na ubara totebina kibago prefer barokwe. Okay. Do we have Kisii University or we have University of Kisii? Pono tubento manyanga na kiba register dikaroba kwa we charter na order ya marieta ina riaya. Lakini they are one and the same. Order tunaelewa totebinga ile libago prefer. Okay. So ukisema hivyo uko sawa. Lakini kimaandishi tunaelewa ni wapi. Okay. Ndio. Tuingie Chara Tana River. Bana. Malieta wanasema shakumsima tusi. Mayete ase familia. Mukungwe bintombire bya yago kora gete bike iga. Bizini ni pembeni. Ayebuno musajo goje gwasto keraga ki obikolire tu. Asaba gungu bali abangaini. Okay. Nende babugato mokia na ende beruete ende bana chete kina bamaeta bwa sibanyu meno wabako bamisi. Ngome yabo bako na korosi. Iyo ngome yake. Bona buka baro ground. Kuna kwa tetu bukungu nenka. Ende ne bako na korosi enka ya taratibu tu. Taratibu. No bomba obo. Obombe ore ta bongo koiga. Urutara kwa nyoro borasi kete. Kwa vitu aina nete. Meri gorao nito. Kwa nyoro kabosiga achire ke you see making sense. Mambo kama hayo. Huyu ni mwanamke ambaye ni mwerefu. Si kila mwanamke anafanya hivyo. Kwa sababu wengine wanaficha sana, wanategemea sana mwanaume. Actually kuna wanawake wanafanya wanaume wanakufa haraka. Kwa sababu kwa sababu ya mateso ile pressure, over dependence kabisa. Ndio maana nasema sometimes kama mwanamke, jamani, jifunze kujitegemea kwa kiasi fulani. Maana huyu mume akitoka ghafla bwana, binadamu tutarudi mavumbini. Nakwambia. Kitoka ghafla utafanya nini? Tateseka vibaya. Sasa hapa kwa familia, bwana Mungu akaendelea keranyo raka ombe. Akaleta chitu wanivere akahewa gashia agashia kaya akaleta akagora na chingoko ibe tumbuli tabuti gatie tu wanengoko bwana
ageragora chitwani ichi ne chitwani chinsae ne chingoko ne meswa so nchiro chiko chikobeka magena bono you see ekegere geragora tena bata tu muda kiasi hivi muda kidogo tu cha chakile kubeka magena wana itukelime weekend abagani mbaje tabuo asomo chibake bane baburuka ne bamoje masikani asha kumsima tu si baba bana manyete hivi viumbe si kama binadamu vina hulka zao na chinzi ya kufanya mambo yao kweli. Unajua binadamu vitu vingi ana procedure ya kufanya wano tibatika kina vike gedege Kerera elido understand we have na bineti abageni abamba burukaine chikorera nchi achete ngino mukungu na ale wikire manyeta abantu mbale sikokonyora barose ti ubanda getega asaba geni bago ikaransari mbe kuna kubaka tuli bagali yoko bayiri yo itinya na nyumba abantu nabo bako basiko hano manyete chingo koroma tuna chigo BF chiko na komonyokania na mambo kama hayo unajua ile inaitwa mating ile kule kufungamana kwa kuku sasa kukimbia hivi hii na hii inapita hivi inafanya hivi omaye tama sikani vono mbongoro leka tayaka masikani otaka masikani ya boli la saa ya keke Iba ndio zetu bwata ile. Tubwata ile sana. Asa masikani ya madede. Oh, no. Anatango watu cheke chingoko. Omayete garoba bakalemereria. Bakalemereria finally okay chikagenda. Kegeni gikaira bageni bakagenda. Litukuli kubwatia umukungu nabwate sabali ale gochia akagenda akaira akanyoro musajo je jiri chiko jiri cyose ochinyanye onyanyire agegerete ejindo gegere jire gakaje ne zugurichi mukungu bobori gagichi koko gaijaje chingo ke nanyanya Jones asiki koko njiko to sirili masikani genje bondo ko sinywa you see that's a very good lesson like kero wata bageni bantu bengencho none ngomba sego sibukonye yes asnali bone bwente sibu ego tigeri wake ne batori gocha wasiekera sese bone go video nyesiekere because abantu baleko ekogosa batari na letie sese na maroire na ro matukaya na bego kwara actually obimbe na ndali kwara go monto tego go tabani ngwanya konyerora ego kini pressure tage kansa abuna actually none ebimoni mbire bigoro biko bigabori omoremo omogeni omorembo tarase nyombe ibwana bantu mbakoragera ebinde kubekira none ndagero kurige gutira kia beka magoro bakasore igora naye tunale TV moni naye no mogedi ase kwaki kimoni kia bantu banya na ase kuigubobe naye no ugiaga tukumanga kira react kemone gechinga kemone gesesi omate chichara chake jike kubisa sana kebata kerege gutiri ndo moto kadi ko mogade ga twatege tugiteke bodi mungwana gete ige tugiata berete mwatu bigete gesima tugasieke nyoba tutagikora rero Kia sama sikari ya manene zikakote. Ila tu asirina de dio. Chako na sopa no imandai. Bono. Off mic yomori kia kote. Ya watu mabate pegano ni moni. Wacha nikwambie off mic kitombo chako mboni kote yeke mboni kia kote so egerie ke moni ko kerege ke kindly. Asama sikari ya manene. Ya. Tiake manyanga ngeli ko tachaba geni. Na ande tiga kona liege moni umahite ke moni agero ngita inge bwate training yae yes every mo actually yes training yes yes go training yatomwa abo training ke moni so engusana no jabeta kenga chingo ko chianyenyiru lakini mwaka na explain it lakini ndio mo na ko motengo ale kora irake nende ngete to discuss inga kwana chai buya no nae ko gaja ati chira araye na bongo chako kora chingao no siege sumu chinero tikebeke kugwangoneria bono manyanga ichingo ko gaichiko siekerwa chera siekerwa bagedekero bago chenchiringa unei alize tuondoke bwana nduruje ngochera iga
Mheshimiwa karibu sana. Njengoro kwa Ronald Mayako mashimo tegele nyore gazeti ya The Daily Nation. We manyia manga mulikera se gazeti ya ritkolera sa TBT. Jeno nda mwenye kirogo. Nyore gazeti ya Taifa Leo we manyia yamana yanda manga senchira. Yo wikira. Right. Ayo na rairo borito asama gazeti aserito koriarero. Payaga kivi de leo takire gukora agasara na je momente igongo musuki yake mutigerie kieke Etange sana kurukwanekera personal issues aso mutandao in the name of kuligyo bosemia watiresi miayo bekira mangana yo mutandao wanekera umwino yaso mutandao tebirenga ga kimo sacha bana remera iri mono yankura agakise ninko agina kulira muku mwateba twakwana ga kimwateba kanto kukemumu na kwanire ga iganje na nyari kire bono house girl batini metu position sana arajua aba the position kweli kweli ona na hiyo na tabu kwa mbali kama usivie bintu na mba tewe kiakoba na ndo nyo mwate mission gete kiasa basikaria mane nyo mwate kenga gete igor hata ite ko ya accomplish mission yae kago sivie yanga na mba itengaki kago tinye nyomba kago sivie bintu ozojuko kuno mondo na bara kubwata ko muko kage byago kubwaza atukute kuchiare je kubichoka kubana mukora bichoka tema kuligyo bosemia senjere ndengao kiagera kana